Y como pueden ver en el nombre del video, esta es una aplicación de los efectos de Dragon Ball Z, bueno, los sonidos. No tenía muy bien pensado si quería subir esta aplicación o no, pero bueno, la verdad es que Dragon Ball Z es una aplicación que perdón, me estabé, wow, lol. Dragon Ball Z es una serie que a mí me encanta y bueno, supongo que todos en su niñez pues han visto esta gran serie. Así que bueno, quería subir esta aplicación porque no sé si hay otro video que haya subido esto, pero de todos modos quería subirla. Y bueno, esta aplicación pues la verdad es que es muy buena, tiene todos los sonidos. Y es que la verdad pues se ha actualizado y realmente últimamente la han actualizado mucho, han salido muchos sonidos nuevos. No sé si se escuchen todos. Espérenme, subo el volumen. Muchos sonidos que pueden utilizar ya sea para jugar o cualquier cosa, igual de cualquier modo pueden utilizarlos. Y como ven, tiene pues la mayoría de los sonidos que vienen en la serie. Igual tengo que quitar la de teletransportación aquí, que la verdad a mí me encanta ese sonido. Había una opción, aquí está, que la podemos utilizar de hecho como tono de llamada, tono de notificación, o sea, para los mensajes igual se puede utilizar. Así que bueno, esta es una gran aplicación de esa serie que realmente quería hacer esto. Espero que les guste porque bueno, a mí me encanta, porque en lo personal a mí con mi hermano me gusta hacer esto. Así que bueno, espero que les haya gustado y hasta